Pini nelitum ladak Karbi arat kachesong ingsamjin me-et mesen pen nelitum paman longlo. Akiru penang di Karbi Anglong ariso ejang atok ano pen kevang an atum setame lapen ajahak atum abangke ahok katora dokok, ihin kave ajoine, ajat kave ajoine, alanglitum kang itu dia lapen mar sing ning oi lapen kave alanglitum anta ning chethe do, mo arni kaprek alanglitum sa ning chetong nangpo. Pini ladak kachesong pu ke kaprek pu alam kali, ladak kachesong abangke Karbi arat akemang pina. Karbi arat akemang alamthe abang lapuson henlo, ilitum alongle alongsi Diphu Civil Hospital aphan nangphuidaksi ladak si cancer hospital ladak nangkim nangranglo. Nangkim nangrang pen ladak ariso ejang atum boreng longji mene pu amen pensi longle phelang nangpek-iklo. Lapen CM akehai setame along tin mai meeting along setame klardak alamthe pensi along kongtin nangningjelo. Je lapuson company pen kevan, company pen alangli chingki chethan pen lapuson institute thedung thedung lapen company thedung thedung, health institute lahai kevan ke akaprek non kali, ove kimi atum aphan unemployment problem kapasolve si aphan si alangli aphong tin setame lam ningje pen. Apotsi dak Karbi Anglong arat setame ahok kingkoksi Dimaklong abang pekdetlo. Tata atum aphan, Tata ke, Tata Trust atum aphan pekdetlo, dak nangkim nangranglo, apot setame non thedam sulong abangke Tata Trust atum pen chingki chethan pahemso ajoisi komatne Golden Company atum abangke interview call joi pusi nelitum arjulong lapen rejong latum idik social media chatai no setame, Facebook, jasemet pen Facebook pen theklonglo, interview abangke conduct bom. Setame hadak interview along abangke lapuson ketok pu avedet, provision avedet je inglong aso atum aphansi than pharo mat 100% third grade and fourth grade, specifically non-technical post abang kepiji pu lapuson ketok abang avedet. Amatsi nelitum labangso pada ning kangsamsi paklangsi pini abangke kachesong ajai mek padoponlo lapen aron adokok pinak apotsi ilitum abang isi memorandum alo pajirlo Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai aphan. Athe alanglisi dak authority pinaklo apot, highest body pinaklo apot alangliphan pachinidunlo. Lapen ladak jongpon alamthe abang nelitum abangke lahenlo, son thom alam do, kechengsi abangke 100% ove ladak Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong kedo barim mate ove kimi atum aphansi pipen nangji pusi nelitum choningri padoponlo. Jasemet pen non-technical post abang lapen sonni abangke ahok lo tema third along abang ilitum compromise ave, lasi degree kedo merit atum aphansi ladak along abangke doctor pen chenglok kaprek kaprek vanai setame Karbi Anglong jongsi do putangte halatum aphansi priority lapen preference abang pinangji pusi nelitum kehang padoponlo. Lapen son thom akar siknai alamthe abang lapenlo, ilitum theklong tiklo, pinan kachesong along abangke council pen ba authority pen ba ko memorandum dingdun posen ni lamchak chiri pipleng pede. Apotsi hala abang Karbi Anglong ariso ejang atum abang non abangke mate Karbi Anglong arat ke isi kaphere so dokok lapen isi ne chithide dokok. Apotsi nelitum ahin pen ne pini alangli Deputy Secretary Tisso akehai aphan klardak alamthe pen chinidunlo. Je labangso aputhak pipleng nangji lapen piplengpo pu Karbi Anglong Autonomous Council pen isi irma tokjir pen isi written assurance an pinangji pusi nelitum kehang padoponlo. Alangli setame pulo CEM akehai aphan labangso alamthe alangli pachinidam. Apotsi Karbi Anglong arat aphan neli pachini kangtung abangke kachesong abangke kejut kali la, pini si kecheng la. Kengkam isi pini chejor-etlo, mate memorandum pi-etlo, lapen mo kengkam hini abangke jongsi hithi ruyang bong salang ma apor pi mate. Hithi ruyang bong alangtum written assurance pite mo kengkam hini abangke nelitum abangke kachesong, prekjak kachesong abangke nelitum sai mo abangke kona kok lasi Karbi Anglong arat setame ning biri lapuson koson la kerangji lang arni setame nanglitum hirjume pidun verlo lapen nanglitum kachethap chetu abangke pidun bomlo. Lasi nelitum ajat setame bang la apor ke nangkok ikot. Lasi apor setame PO ingtung ke athe alangtum ya delay tactics ma klem nangji mate apotsi nelitum ahin abangke 1 week ansi apor puchok. ইয়াত ডেমনষ্ট্ৰেশ্যন কৰিছোঁ। কেঞ্চাৰ হস্পিটেলত যিটো এতিয়া চলি আছে, সেইটো কথাটো সেই আইনৰ কাৰণেহে হৈছে, direct recruitment actor কাৰণেহে হৈছে। সেইকাৰণে এই direct recruitment act amend নকৰালৈকে, six schedule area এইটো পাৱাৰ নাই বুলি এমেণ্ড নকৰালৈকে আমি দিগদাৰ হৈ, দুখীয়া হৈ থাকিম। Pini nelitum ladak riso ejang kachingrum mate non ove kimi ariso ejang kachingrum alamthe ke lahelo ye. Non hejong mane non nanglelo. Labangso a cancer hospital alam aputhak si nelitum labangso boreng varsai alam si nelitum pini riso ejang atum ilitum labangso akachesong mate labangso ase ingtong ilitum chepaklang nangkok. Kachepaklang nangkok alamthe lahelo ne, kedamtang an sitame Bidya College pen danglok labangso avoreng varsai la Karbi Riso Ejang atum aphan kapanong avoreng varsai Team Karbi Anglong atum mate non kachirbom sorkar atum alamsi latum Karbi Riso Ejang atum joike pen voreng varsai pipo longpo pu alangtum ningchot. Lasi alam kaningje ateng pen akam ta alangtum cheklem ni pulo. Lasi non abangke ilitum sodak pen song dhorom puji pu pepin pen la Karbi pu labangso kachesong labangso a-Karbi a-Riso Ejang atum kethek ri tame dolo, BA BCom atum tame dopiklo, labangso avoreng varsai abang Karbi atum si penang an avoreng varsai abang along ni 100% pen 90% abang la Karbi a-Riso Ejang atum along ni pu abangsi ilitum labangso aphrang ke chuta along pen nelitum pini Riso Ejang atum nelitum chingrup nangkoklo, la-anchotlo, kardom. KSA asong japo tame ningjelo. Longle itum sacrifice to ahok. Labangso longle itum pidetlo, non ahem na kim tamlo. Lapen non labangso dak cancer labangso institute along voreng avarsai keklang abangke joi joi pensi paklang asonsi arjulong theklong long. Karbi Anglong Autonomous Council atum theklong longledet ma la arju neli. Pini Karbi Anglong ariso ejang atum ladak sakuri klang ma klang klang ma non anta chinidunde. Athema local media along, local news channel along lapuson sakuri anghoi paklang si advertisement theklong. Kopi apotlo lapuson keklem? Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum labangso Tata Institute aphan Diphu Civil Hospital alongle pen kachelar ahut latum agreement dokok ma. Longle jordetlo. Nangtum ninghang ningklem ningtong Tata Institute aphan, Tata company aphan lamchak lamton dokok ma. Matha neli. Jongsi halaso ahut Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso alongle abangke Tata a-company aphansi longle ta jordet khangjanglo, mo sakuri ta nangpi nangnelo, nangtum ninghang ningklem non pu jongsi alangtum lapuson alam charli dokok pu seta Karbi Anglong arat ke chidon. Lasi kachesong bom ahut amohet kadokave song japo atum lam paklanglo. Jongsi dak non sakuri anghoi kepaklang pen, jongsi dak local ariso ejang atum aphan jongsi sakuri piponpe, 100% job abang reservation ave pu abangke ingtangrak pen chesong ponpo, lapen ke ahem kim ban pu nilo, ahem ingthap nangkok pu ta dak lamthe chepaklang abang dolo. Lapen halabangso alamthe along abangke nelitum kachidon mun. Athema lake itum an van, si itum an van ke anu kaprek kipi abangke nelitum chechak. Lapen Sixth Schedule alongri along, amohet neli prangjong ta alangli ningjelo. Simi lake hai. Sixth Schedule alongri ke lake tribal atum ajakong do binong. Lake kedung kedung a-corporate atum sitame ladak ari nangchipungji ajakong ave. Ari nangchipungji, nangchipungji pulote dak Karbi Anglong dak local authority ko aphan nangchingki nangchingthan de. Lasi ladak sakuri inghoi ko-an ma kepaplengji, ba inghoi ko-an ma kipi ningke dak Karbi Anglong Autonomous Council aphan isi monitoring cell isi selam nangji, kepalangji aphan. Lasi dak Karbi Anglong Autonomous Council atum tame, atum ta a-responsibility do, je dak riso ejang atum aphan, local riso ejang atum aphan sakuri kipiponji aphan alangtum kachingki chethan dun abangke ingtangkring pen kachingki chethan dun abangke alangtum a-responsibility. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council ta lapuson lason ajakong alangtum avedetlo pulote Karbi Anglong Autonomous Council kechariji ajakong atum avedet pusi rat ke theklong rong. Lasi kachiningri atheke lahelo, prapjin pen non kedamtang arni advertisement kipi abangke alang chipidrosi openly di kadokave Karbi Anglong along dak local channel along do-an inghoi ko-an ma dak labangso Tata Cancer Institute along asa ingki paklangji labangke klardak pen paklang nangji. Anlote nelitum ariso ejang atum sitame chesik dun longpo. Dak sakuri keklem dunji aning kehang atum an dak chesik dun longpo, chojok dun longpo. Lata paklangde pen ni thomkep aphrang lasonsi alangtum advertisement nang paklang nangji pusi ni song pen ni chu. Neli puji lalo, lapen ladak pini kachesong atum anta labangso alam aputhak abangke chini pamelo je ladak cancer hospital along recruitment aputhak abangke ladak local paper along abangke nahok kapipi. Kedamtang achiklo Arkoi niphai, Arkoi niphai, 2 arni Golden Hospitality Service Private Limited pu atum pen la Diphu Cancer Hospital along aphan grade 3 pen grade 4 avoreng anghoi aputhak latum advertisement pi ponlo. Haladak klardak thangnat ta kipi ave. Komantusi labangso voreng anghoi kepaplengji aphan form chojok nangji arni ma lata paklang ponpe. Komantu arni ansi kejutsi ma lata paklang ponpe. Konat a-department alongsi labangso voreng anghoi paplengji aphan kechojok dun nangji ma lata paklang ponpe. Hadak kepaklang bai lapu-an vet je Golden Hospitality Service Private Limited atum pen Diphu Cancer Hospital along voreng anghoi kenangji do paklang ponlo, a-post ta pi ponlo. Bang 74 to bang 78 angbong an a-post do latum pi ponlo. Hadak ke driver ta ho, peon ta ho, lapen ke la isi hini la itum ladak Karbi ariso ejang atum ladak locality atum kepapleng un a-post sai desi paklang. ITI nangji lahai do. Sitame ladak itum Karbi Anglong, West Karbi Anglong a-Karbi riso ejang atum ITI kecharli ta dopik an. Lasi thangnat akaprek pen kevang ra dak voreng anghoi papleng nangji pu kenangsot do. Sitame nangji kepatu sang si dokoklo. Pi apotlo le putangte ladak komantusi form ejok nangpo. Ave. Komantusi kejutsi arni ma lata paklangkle. Lapen konat a-department alongsi form kejok nangji ma paklangkle. Haladak aber ketok ke lalo je majok le voreng anghoi chejoidun pusitame local employment exchange along register dam nangji pusi pu. Tangte employment exchange ke ladak ke bokhet masi dolo di. Latum aphan arpu pi-etlo je employment exchange ke kenangsot pu arpu pi-etlo. Tangte lapu pen Golden Hospitality Service Private Limited atum employment exchange atum aphan isi notification nanglevek nangji. Je nanglitum ahin pen Karbi Anglong ariso ejang atum aphan interview phanon. Bar nangtum employment exchange keklemklelang, chiklemklelang atum aphan an sitame employment exchange pachiklemnon. Ba kali tame bang ko-ansi employment exchange along register tanglo, unemployed youths bang ko-an dolang puke alangtum arjuvek nangji. Ni, laso notification lesi Karbi Anglong arat aphan ladak The Hills Time do, Sampri Kimi do, The Drongbo Express do, non nangtum media channel do, nang Arleng Daily do, nanglitum aphan nanghangsi labangso alamthe paklang nangji Karbi Anglong arat aphan. Je la cancer hospital atum non voreng anghoi kenangji do, la-an a-post do. Lake laso arni pensi pangchengpo, kejut la-an vitamin atum piponvek nangji. Sitame labangso la employment exchange pen punon ba kaprek pen daipro pen pusitame thangnat ta theklongle nelitum. Lasi lake kepatu binong. Corporate atum aning hangling si dak nangkeklem. Apotsi lake nelitum ning samse labang ke non amat prapjin pen pini penap amat Karbi Anglong Autonomous Council atum intervene si laso aputhak kedamtang laso interview ke, thola advertisement paklang aputhak abang ingthan pensi cancel si non ako kimi fresh advertisement pipon nangji. Lapen dak tokdak nangji je Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Karbi riso ejang atum aphan, locality atum aphansi lake laso third grade and fourth grade kepanong ponlo. Labang paklangdak nangji pusi pini ladak kachesong arat ahin, mane neli ahin pen pini nangtum media angno pachini ponlo. Lapen laso irui angbong si laso alam thangta ave pute pini la media hoi pensi pulo, nangtum channel hoi pensi pulo, la cancer hospital ke ingpu longle, ingkir thipji. La-ansi nelitum pini kachesong pen nelitum laso cherai pon. To alangli pulo, open pulo hydro project along pen cement factory aputhak ladak Bokajan along puno kaprek kaprek along bang alanglitum a-government hoi kali pulo choklo to. Non la te ladak ke cancer hospital ke non alangli charibom a-government lo ke, non alangli charibom si vanlo ke. MOU latum lamdon dolo ma je Tata Trust lapen Government of Assam lapen Karbi Anglong Autonomous Council angbong laso MOU dolo ma latum. Kopine Karbi ariso ejang aphan kerai pon voreng anghoi latum dolo ma je laso cancer hospital along voreng anghoi klemdun longpo la-an third grade and fourth grade 100% ke Karbi ariso ejang along latum chetong dolo ma. Do le putangte paklangnon rat aphan. Lake patu joi kedip joi nangji aphan kali ke. Lake Karbi Anglong arat aphan paklangnon. Karbi ariso ejang unemployed youth atum aphan phanon. Nanglitum chejokdunnon. Labangso asakuri paplengdunnon. Nanglitum phalo pu Karbi Anglong Autonomous Council keja atum paklangnon. Paklangkle apotsi lake nelitum thangnat aning kachethip pon ave kasi. Je Karbi Anglong eson bak lapupo, nane mai meeting lapupo. Nelitum lason lason project vanlo, scheme vanlo, lake Karbi Anglong ariso ejang atum phalo kaita pusi pano. Kaita ningje. Konatlo papleng medical college non helang ke ante. Pini bang ko-ansi dak Karbi ariso ejang atum choklem chodam longlo. Ave. 10% atum ave ma. Apotsi lake nelitum alam dungdung chot thangnat ta itum ningje pina ma.